Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdih. Wa na'udzu billahi ta'ala min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudhillalah, wa man yudlilhu fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ma'asyiral muslimin dan muslimat, Bapak dan Ibu sekalian, sidang jamaah salat Maghrib, jamaah Masjid Nurul Yakin Patobong, yang semoga kita semuanya senantiasa mendapatkan rahmat dan kasih sayang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Andai kita berusaha merenungkan dan ingin menghitung nikmat yang kita dapatkan hari ini saja, nikmat karunia dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti kita tidak bisa menghitungnya. Alhamdulillah, kita semua masih hidup. Ini nikmat yang sangat besar. Nikmat inilah yang akan menghentikan seluruh kenikmatan dunia. Artinya, ketika Allah cabut satu nikmat ini, nikmat hidup, tidak ada lagi kenikmatan dunia ini, semuanya sudah terputus. Alhamdulillah, Bapak Ibu sekalian, kita semua masih diizinkan pada hari ini bersama-sama. Kita semua masih hidup. Namun kita yakin, seyakin-yakinnya, entah kapan kaki ini berhenti melangkah, entah kapan jantung ini berhenti berdenyut. Tapi satu yang pasti, Bapak Ibu sekalian, kullu nafsin dzaiqatul maut. Ketika tiba waktunya, kita tidak bisa lagi seperti ini. Dena tu lo mabbere jama. Dena natattamba pakkasiwiang. Alhamdulillah. Tak lupa pula kita bersyukur akan nikmat iman. Hati kita begitu mudah tergerak, magampang ipapole. Kita selalu merasa terpanggil setiap waktu salat. Ini juga nikmat luar biasa. Seandainya bisa dibeli, dena gaga tawata idi tau kasi-asi. Tapi ipabberemi pole ri Puang Allah Ta'ala. Pabbere. Dena yelli we agaga i. Mega patau, mega waramparanna na idi, tapi degaga pada pirenna. Mega tau degaga sarana, degaga pagali-ali, de nulle lao me, de nulle. Alhamdulillah. Makanya itu, apa, ustaz kita sering membuka ceramah, "Alhamdulillahilladzi hadana." Mappoji ka sukkuru ri Puang Allah Ta'ala. Engkana iye we ilalang atitta, ti melo mencengi, terpanggil untuk melakukan ketaatan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, qul bi fadlillahi wa bi ni'matihi falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Jangan sampai kita melupakan mensyukuri nikmat ini, padahal ini adalah nikmat terbesar. mengalahkan seluruh nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang lain. Namo pekkuigana waramparatta, mesti laioloi bateta pappojitta ri Puang Allah Ta'ala atas nikmat hidayah yang Allah telah takdirkan untuk kita semuanya. Semoga apa yang ada di dalam hati kita, iman yang kuat ini, Allah telah berikan untuk kita semuanya, mampu pun kita pertahankan dan kita ditakdirkan wafat dengan membawa kalimat ini, kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Ya, mamuarei naiya gaga iyawe laiulle panennunga lettu mate. Itu istiqamah. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, aja mupajai, patterui. Aja mumangingi, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Sompai Puangmu. Kamu adalah budak selama-lamanya. Sembah Tuhanmu, wahai budak, sampai engkau menemukan ajal. Salawat dan taslim senantiasa pula tercurah kepada baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang diutus untuk kita semuanya jadikan sebagai teladan hidup ini. Bapak dan Ibu sekalian, tentu zikir itu adalah hal yang tidak asing lagi. Pada marepaki massikkiri. Purata massempajang denre ro, eganna ga sikkirita. Purata mabbere selleng, astagfirullah. Itu zikir. Pura siki baca astagfirullah, Allahumma antas salam. Itu zikir. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa ala kulli syai'in qadir. Itu zikir. Subhanallah itu zikir. Alhamdulillah itu zikir. Allahu Akbar itu zikir. Ada zikir siang, ada zikir petang, ada zikir pagi. Sedikit-sedikit kita baca la haula wala quwata illa billah. Cedde-cedde tali maddampe ye timutta, maddampe-dampe, sikkiri maneng iyaro. Bapak Ibu sekalian, begitu cermat para ulama kita menyikapi zikir ini. Sehingga dia mengambil satu kesimpulan bahwa ternyata zikir itu adalah merupakan rangkuman akidah, rangkuman keimanan. Nawerekki Nabitta sallallahu alaihi wasallam contoh-contoh magampang napau lilata, itaroi mauli na marepa, aja tapaja paui, supaya apa? Zikir itu supaya betul-betul masuk ke dalam hati, menjadi sebuah keyakinan yang tidak ada keraguan sedikit pun. Marepa ti ipau iyaro gagae, kalima-kalimae, supaya aja nokko bawa timutta malengngo ipau, supaya tamai ilalang arota. Mancaji keimanan, mancaji keyakinan. Tapaumi matteru tapaumi. Makkomotu matu nappa tamai laleng. Apa luar biasa, Bapak Ibu sekalian. Apa iyatu idi agamata, Bapak Ibu sekalian, agama sellengnge, de to nalorengngi agamata, Bapak Ibu sekalian, ilallu kanyarang. Seluruh apa yang kita butuhkan di dunia ini, Bapak Ibu sekalian, kemudahannya itu semua terletak dari zikir. Sikkiri maneng mina. Demi hana jaji ko dena ipakedo-kedo, ipajokka-jokka watakkale. Itani Bapak. Tu makkedami bawang, Bapak Ibu sekalian, la haula wala quwwata illa billah. Nakkeda Nabitta, iya ko iya gagae tamani mancaji teppe, menjadi keimanan, menjadi keyakinan yang kuat, 99 persoalan battoata naselesaikan Puang Allah Ta'ala. Hanya karena belum menjadi keyakinan. Depa nayulle, aga asenna, tipau, ipau, tapi itu Bapak Ibu sekalian, magi na depa na makanja batena makkanre. Kemungkinan Bapak Ibu sekalian belum sepenuhnya menjadi keyakinan. Tapi ko mancajini keyakinan. Saya sudah sering sampaikan di sini, Bapak Ibu sekalian. Dahsyatnya kalimat ini, nappi ciddi, Pak. Bettuangenna, idi tu agamata, itaroi jolo matedde iyaro na buku e ale, kayak kuilaleng. Iyaro ti melo itaro makanja. Karena di situlah kekuatan umat Islam. La haula wala quwata illa billah. Yasengnge la haula wala quwata illa billah, Bapak Ibu sekalian. Kira-kira tadi ini 3-4 jam yang lalu, masih amanna mopi ko, Pak. Oh, masih amanna mopi. Makkokkoe mapettang. Siangnge lagi nulle sampo Puang Allah Ta'ala, mancaji pettang. Mesti tamai mancaji teppe iyaro. La haula, tidak ada satu perubahan keadaan kecuali Puang Allah Ta'ala mpuelo. Senjata pai. Siangge ganna security, palo lisu, engka ibaca ko tu melo matinro, engka ibaca ko tu bunga moto. Jaji tatuangi bacata, Pak. Aja na tenagata bawa tatua. Aja na macengetta bawa tatua. Man i'tamada ala aqlihi dhalla. Iya ko sikolana mi tena tuang, tau pusa iya tu, pusa itu capang. Ko sikolata mi atua. Iya ko amacengetta mi atua. Wala quwwata illa billah. Tidak ada satu kekuatan, Pak. Elo tite, eganna tomatoatta kasi hadir, nangka tau malolo de nulle. Jadi perkuat zikir, sering ucapkan kalimat zikir, karena setiap yang dizikirkan di dalam agama ini adalah rangkuman keimanan. Tadinya Bapak Ibu sekalian, kemarin kede gurutta Ustaz Suwardi, Ustaz, rennuakki ka taromi ko tania iya baja atau baja. Engka SMS nana kada wadigama Ustaz masalah-masalah akidah. Saya lebih diamanahkan walaupun dengan sedikit ilmu. Pak, ko Penrang, Pak, banyak ustaz-ustaz kita jenjang akademiknya lebih tinggi. Ya, tiya mo tu pake tu wattutta siba mana biasa ri pesantren, tiya mo tu pake kasi LCW, CW, tapi tiaro tu pataddeki laleng iyaro gaga. Nasaba nabongkilaki tu narekko taliaro bawang tiasa paddissengengnge matanre. Sementara Bapak Ibu sekalian, agama ini apa, Pak? Agama ini pertama, kenali, pahami agama ini dengan cara mendengar. Iya ko engka pengajian agama riengkalinga laleng. Paddissengenna itu. Pak, iya ko de siseng nengka na to mariengkalinga, de tu mengkalinga pengajian agama e. Nasaba babanna tu paddissengengnge, nomoro siddi engkalinga laloki baca. Ilebbirengngi mariengkalinga, ya ulebbirengngi tu, Pak, mariengkalinga ni iya mabbicara makko. Pak, iya ko tu matterima tu, Pak, maga je ko iwirikki, ariengkalingaki. Nomoro dua, iya ko purani mariengkalinga, itingkatkan siaro. Usahakan kita paham. Oh, makko. Nappi siddi nangero, iya ko ipahani makkeda, akko aja rupi kandunganna yasengnge la haula wala quwwata illa billah. Oh, makko aja rupa lero. Tempeddingngi tabbali-baliang keadaangnge, Pak. Tingerang gare wattutta riolo romai tu tacundekki di. Maneng katappa tu makkuai. Elo massenna Puang Allah Ta'ala. Cerita perjalanan hidupta setiap orang, Pak. Termasuk alek, Pak. Maneng kau kuat tudangi. Ini la haula wala quwwata illa. Iya ko purani ipau, tipau, ipau, ipau, gangkanna matu, ya guru, ipang, oh, makkopi akkattana, makkopi battuanganna. Nomoro tellu, usahakan apa yang kita pahami ini menjadi keyakinan. Mesti diyakini. Iya ko tapahang bami de tayakini. Tapahani yasengnge la haula wala quwwata illa billah. Iya ko tapahanni tapi de tayakini, iyanatu na de nakkanre. Matappa mokki garo ipau bammi la haula wala quwwata illa billah, sininna persoalatta selesai maneng. Magi na de nakkanre, Pak, de tamatappa. Tingkatan ilmu yang paling tinggi adalah meyakini. Tamani lalang arota. Kanzun min kunuzil jannah, kata Rasulullah. Apalagi orang yang sering berzikir ini, Bapak Ibu sekalian, salah satunya tadi ini, tau kaminang sogi matu esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Tau kaminang mega angke'na matu esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Jaji ero pe tekko suruga maddupa-dupa matu. Engka tau ya pas-pasan. Tapi engka to tau sogina ilala suruga. Oh. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika, Bapak Ibu sekalian, turung ayae, turung ayae, Bapak Ibu sekalian, alladzina yaknizuna adz-dzahaba wal fiddah. Artinya setiap orang di dunia ini menginginkan, Bapak Ibu sekalian, pada macinnaki engka taro-tarota, engka ulawang iparakai, pole ga magagata matutu makkoe, engka salaka iparakai, engka akko-akko. Dena ko tau-tau rako engka aset. Iya ko engka dui okko ilala bank isi ko engka dui. Tiaro ipikkiriki, pikkiriki. Nakkada Sauban, Bapak Ibu sekalian, engka gaga-gaga makanja pa na iyaro gaga. Engkopa gaga-gaga makanja na tu matennang, tu salama, wedding iparakai na iyaro. Kan iyaro pikiratta idi, Pak. Manfaat hidup di dunia ini, Bapak Ibu sekalian, kita mesti umpama engka aset, engka galung, engka pangempa. Kan tiaro bayangatta. Nah, makanya Sauban ini bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makkeda engka gaga-gaga makanja ipigau, masoli pi engka na iyaro gaga. Kedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man u'tiya qalban syakira." Iya ko engka tau ti malappani atinna. Matanra tu tau malappa atinna, dena mega dareki. Matanra to tau macipi e pineddinna tu, tau masessa iya tu, tau liti manoko, manoko, maddareki, maddareki. Tali natuju toi haje ti anu makaleleang naruntu, tali kurangi mea naruntu. Pak, itu setangnge, Pak, nulle pitanyaki. Bapak Ibu sekalian, membuka mata hati ini, Bapak, menutup mata hati ini akan kebaikan-kebaikan. Tiemi ro makaleleangnge. Engka salanna bapak e cedde, tiaro ningerrang, ningerrang. Ipallau lisu, ipallau lisu. Yaseng ni anak lupai ningerrang mopi. Setang itu setang. Tina pitaki iyaro makaleleang. Kanja nagalalang enangnge pole me tappa tulao ko tu jalanganu tappa iruntu magalampo, ah, toga pamarenta. Padahal cedde ladda miro magalampo. Setan itu, Pak, tali makkoro. Tali melo pitayaki iyaro makaleleang cedde e. Ma'asyiral muslimin, jadi sininna kesimpulanna, semua yang kita zikirkan itu, Pak, engka maneng gunana tu. Apalagi ko tu pura denre massempajang makkoe, Bapak Ibu sekalian. Innal malaikata yusalluna ala ahadikum ma dama fi musallahu. Coba gare cibenengnge tayakini wi yewe, de tappa-tappa tamelo loncang makkedde ko puraki mabbere sallang massempajang. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, de napaja malaeka'e millau doangengngi tauwe ko tudang ko purai massempajang, de nakkedde, namo de nabaca-baca. Tudang bawammi, Pak. Demi tu mateppe. Kira-kira ipahasa, tapi de panulle mancaji keyakinangngi iyaro gaga. Al malaikatu tusalli ala ahadikum ma dama fi musalla. Ko pura te mabbere sallang, tiokko mopi ro onroang nennangnge massempajang. Kato makkeda, de topa nasalai masigi. De napaja jillau doangeng iya tu te ko malaeka. Jimi ko tappa makkaddeki ya. Assasa sempajatta, tapi iko engka persoalatta batto-battoa lama-lama duduk setelah. Engka persoalatta batto-battoa, coba berlama-lama duduk. Kasih kesempatan malaikat mendoakan. Apalagi nako massikkiriki. Salama de to nasalai masigi'na, salama de to nasalai onroang massempajanna, sampai de to narusak jenne'na. Iya ko siddiki menne tali tudang. Siddi to menne timillau doang malaeka'e, dua nillau doangekki. Nomoro siddi, Allahummaghfir lahu. Engka ro atatta, Puang, de nakkedde-kedde. Purani mabbere sallang, depa nakkedde, addampengi dosana. Nomoro dua, mase-masewi assingengngi nyawa. Na iya tomi aro dua, iya parellu wattu, Pak. Dia hanya mendoakan dua hal, akan tetapi ternyata kedua hal ini, Bapak Ibu sekalian, meliputi segala-galanya dunia dan akhirat. Ko persoalan apa? Kita sangat membutuhkan Allah. Taniana gurutta isuro lao millau doangekki, tapi malaeka'e millau doangengngi tauwe narekko de natappa makkedde ko purai massempajang. Dua parillau doanna, Allahummaghfir lahu. Adampenggi dosana. Allahummarhamhu. Akkalitutiwi atatta. Masing. Doa yang pertama adalah ampuni dia. Dan ketika betul-betul Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan ampunannya, maka tertutuplah, Bapak Ibu sekalian, pintu-pintu kesulitan. Pa iyamitu na mega makalea-lea pole, nasaba engka dosa de naiaddampengi. Artinya, ketika dosa kita diampuni, maka Bapak Ibu sekalian, tertutuplah pintu-pintu kesulitan. Tattutu nitu, ko iaddampengi dosa, tattutu. Tattutu ni babanna sukkara. Dan yang kedua, ketika Allah merahmati hambanya, maka terbukalah semua pintu-pintu kebaikan. Pole kuinangi tattutu i babanna, iya tutu i babanna majae. Tapi ko namaseki Puang Allah Ta'ala, tabbukka tosia babanna pammasena Puang Allah Ta'ala pappenyameng. Matappa mokki gajero? Di? Iyamitu mita ko dena tu mateppa. Agama ini adalah jangan, Bapak Ibu sekalian, aja mo tapennoi ulutta paddissengeng, kasih sebahagian di dalamnya, Bapak Ibu sekalian, ruang keimanan. Paddissengeng maneng agama mi talisereng ilalang, Bapak Ibu sekalian, kai, engka maneng sayaseng. Tuttuda mina magampang persoalan selesai. Agama ini, Pak, adalah masalah keimanan. Ada orang yang sholat, ko iritai sempajanna sianrakang, ega pura si mabbere selleng, maka desi mabbere selleng, dan seterusnya. Engka to tau tuda-tuda mi, Bapak Ibu sekalian, selalu menata hatinya. Apa tu tuda-tuda pa tu makkero maderri pakanja-kanjaki, maderri to tu makkapajja-pajja. Nah, itu mappakkero, Pak, dena ijajja battama, dena pada gabai perikaru bawang, de. Itu butuh riyadhah. Butuh latihan, butuh pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Butuh mujahadah. Ba massappa dalle aroane, engka makkunrai ti millau doang ngi monri, oh, ketu ambo anakku laba, Puang. Yakin atu, sininna dalle na wija-wijanna. Laloko manenni pala limanna, oh, nyameng pa nasedding aroane napulu. Tapi ko massu aroane we natakkalupa makkunraie. Jadi sekali lagi, intinya Bapak Ibu, sininna iya tu tapaue senjata. Nappa ki denrero, apalagi ni makkeda, ko tutudang riolo memang na masijaki luppa, ko engka lobbang. Aja to sipasunru-sunru. Sikanja-kanja jongkata. Tasiaga jongkata lalenna siessoe. Tarakka ajeta sikanja-kanja jongkana tauwe, Bapak Ibu sekalian, adalah ketika kita melangkah menutup saf yang masih kosong. Oh, iya tu kaminang matana appalana tu. Tau liseri sija ko engka lobbang. De nagili lo mereka, okoro yolo melor. Idi nasija luppa. Jadi, ma'asyiral muslimin dan muslimat, Bapak Ibu sekalian, saya salam lebih keke. Aja tacap, jangan abaikan. Walaupun kelihatannya amal itu sepele, tapi jangan abaikan. Aja tacapa-capai. Bettuanganna maderri tu anu cedde, de naipitua. Tapi mappakabenga-benga asele. Ada orang yang beramal, Bapak Ibu sekalian, memberikan anjing, memberikan minum anjing, Bapak-bapak dan Ibu sekalian. Allah, iyaro nassabari natama surga. Jadi kita tidak tahu kalau ternyata kita ini nanti masuk surga, amal ibadah yang mana yang akan membuat kita masuk surga. Sininna saja salam lebih keke hadir. Banyak zikir di, raditu billahi rabba. Tapala maneng ero di, tabaca pele baca qari. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasul. Itu semua zikir-zikir itu, iko melo irita katana bettuangenna, ternyata zikir itu adalah rangkuman iman. Tatari marepa tapau, palengngori tapau, palengngori tapau. Gangka mancaji teppa tama ilaleng arota, Bapak-bapak dan Ibu sekalian yang dimuliakan Allah. Apalagi ko tu makkeda astagfirullah, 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 astagfirullah. Nakkeda Puang Allah Ta'ala dalam surah Nuh, Faqultu astaghfiru rabbakum. Beristighfarlah kepada Tuhanmu, innahu kana ghaffara, sesungguhnya Tuhanmu Maha Pengampun. Yursilis samaa alaikum midrara. Makkakua serra lampe, Pak. Matappa mokki garo? Makkada iya pe serra lampe e nassabari kurangi tauwe beristighfar. Uppanna-uppanna na yapparelluang laddani bosie na depa napole bosie. Pasti istighfar di negeri tersebut kurang. Bahasa agama iyaro. Tapi maderri idi dena, engka manessa. Iya jero tappa iti melo ijagai pailalang, engka manessa degaga hubunganna istighfar sibawa. Puang Allah Ta'ala jero makkada. Faqultu astaghfiru, innahu kana ghaffara, yursilis samaa alaikum midrara. Langit akan memberikan rezekinya. Makanja turunna bosi. Pangka to tu bosi turung, Bapak Ibu sekalian, justru makkasolang. Tu mappassangki, ti mabolo macenne, marallu macenne. Istighfar yang kurang. Wa yumdidkum bi amwalin wa banin. Iya ko engka tau macipi pakkatuo-tuongenna, salah satu indikasinya orang itu kurang beristighfar. Dena mi tuju jama. Salah mana muka ko salah si, muka si ko salah si. Tuli salah-salah deje, tettai macipi. Oto nana balu. Tattala-tala, onrang abbalukang otona, deje melo, tuli macipi. Engka matiro anu, tarasi mi nabalu. Alhamdulillah, tiganna mappasikola. Allahu Akbar. Jadi, kalau ada kesulitan hidup, mungkin salah satu itu adalah indikasi mungkin kita kurang beristighfar. Jangan menganggap, Bapak Ibu sekalian, bahwa istighfar itu hanya milik, diperuntukkan oleh orang-orang pendosa. Tidak. Setiap orang butuh istighfar. Pede mapaccing ite, pede macawe ite ri Puang Allah Ta'ala, dia semakin membutuhkan istighfar. Bahkan Rasulullah beristighfar sampai dalam riwayat ada yang mengatakan 70, ada yang mengatakan 100 kali per hari. Apalagi ko puraki mabbua asalang. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Anu sala ipigau manessani salana, beristighfarlah. Anu tuju lagi ipigau, maderri sala. Iyanatu nampai ko tu pura massempajang, manessa anu makanja ipigau. Tapi tadi kita mungkin, ya Allah, purata mabbere selleng, Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Astagfirullah, astagfirullah. Ya Allah, makkuami bateku makkasiwiang lokko idi. Tadi saya sholat masih sempat pikir sampai ke sana. Ya Allah, massempajang anang yang kopa kedo-kedoku, ajnabiyatun anis shalah. Tidak semestinya saya bergerak garu-garu, perbaiki kancing baju. Astagfirullah. Bettuanganna, anu deceng lagi pigau, pakkasiwiang lagi pigau, maderri sala. Apalagi ko anu masala memang ni pigau manessana madosa. Maka Bapak Ibu sekalian, semua orang butuh istighfar. Tu masumba Bapak Ibu sekalian, banyak beristighfar. Allahu Akbar, e Puang, peji atatta pura massidekka, tapi engka ko atikku makkada, naita moga runang itu. Nengkalinga moga ro yan. Naita moga je te pappedecekku. Begitu seterusnya, Bapak Ibu sekalian. Faqultu astaghfiru innahu kana yursilis samaa alaikum midrara. Jaji nangi repa. Ternyata serrang itu nassabari kurang istighfar. Wa yumdidkum bi amwalin. Banyak beristighfarlah, Allah akan memberikan Bapak, wa yumdidkum bi amwalin. Dia kasih engkau kekayaan. Iko kajama-jama tapa meki sukses, sertai perbanyak istighfar. Bi amwali wa banin. Bahkan ada resep, Bapak Ibu sekalian, yang sudah bertahun-tahun masih usia subur, masih usia produktif, Bapak Ibu sekalian. Nalani taung depa gaga anakna nureta. Maka diti Puang Allah Ta'ala, istighfar obatnya. Istighfar ni bab. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Perbanyak istighfar. Coba tingkatkan volumenya, Bapak Ibu sekalian. Ya, biasa narekko makkuiye, iya mitu makkua Bapak Ibu sekalian, tapi nanti ini Bapak Ibu sekalian, secara mutlak di mana pun, mau tidur, mau apa, perbanyak istighfar. Dengan keyakinan itu tadi. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Intinya Bapak-bapak dan Ibu sekalian, kita ingin enak, kiassele tana-tanatta, istighfar ki, istighfar. Apa iya ko ti sikola mi melo ipasisumpungi, de siseng nasisumpung. De name sisumpungi tu aga makkeda pole kegai. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di sini saya catat beberapa, Bapak Ibu sekalian, beberapa zikir-zikir, ya, termasuk di antaranya tadi. Mala Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkedai, Bapak Ibu sekalian, sahabat Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkedai iya wita Nabitta, carana massuriwi ko engka persoalan nahadapi. Setiap kali Rasulullah menemukan kesulitan, kemelut, persoalan di dalam kehidupannya, iya ti napau Nabitta asal engka sussa naruntu ti napaka, "Ya Hayyu Ya Qayyum." Ko engka aga-aga battoa persoalan tahadapi, amalkan. Ya Hayyu Ya Qayyum. Birahmatika astaghith. Ya Hayyu Ya Qayyum. Wahai Tuhan yang Maha Hidup tidak mati. Ya Qayyum, wahai Tuhan yang mengatur semuanya. Alena pakketta maneng, idi maneng Puang pakketta. Birahmatika astaghith. Kasih sayang-Mu, atas kasih sayang-Mu saya memohon pertolongan. Accarinna iyatta wonri millau tulung. Sekali lagi kuncinya maderri demi tamateppa. Ada masalah, Bapak Ibu sekalian, kita sangat membutuhkan pertolongan Allah. Kita sadari bahwa diri ini, Bapak Ibu sekalian, ibadahta masih sangat terbatas, masih sangat kurang, masiriki, mega dosata. Tapi maladda to kasi wadennuangi Puang Allah Ta'ala. Baca ini, Pak. Ya Hayyu Ya Qayyum, birahmatika astaghith. Mala ko mi itulle patterru, itulle mapalai. Allahumma aslih sya'ni kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata ainin. E Puang, idi na Puang pakketta kemana ka urusakku, ah. Aja lalo na iya tasuro pakketta urusakku, jangan biarkan mata ini walaupun satu kali berkedip tanpa pertolongan. Allahu Akbar. Aja tapassangi matakku Puang pidi ciceng sangadinna pattulutta iya maneng. Kasiaga ni matatta pidi siesso? Pattulung maneng itu. Aga nako dena me pidi matatta. Coba gare perangi sejak 2 jam. Malasai matae ko dena pidi. Aja tapassangi Puang namo cicemmi pidi makkapeddu matakku. Idi maneng pakkettekeng urusan. Allahumma aslih li sya'ni. Ya Allah, saya serahkan semua urusanku pada-Mu. Jangan Kau serahkan urusanku kepadaku, walaupun hanya sekedip, satu kali kedipan mata, tanpa pertolongan. Jadi itu paling di attuang lalo bacata. Pegai baca-bacata, tattuangi bacata, tayakini aro baca-baca, tamai laleng aroe. Sekali lagi, iya tu ko yapala bami, engkalinga bawami, nappa ipaha bawami, tidak menjadi keyakinan. De tu Pak, ud'ullaha wa antum muqinun, de naparellu millau doakko narekko de muateppa okko Puang Allah Ta'ala. Namo mabbusa-busa timue millau doang. Millau doang ti jeje, engka te anu, engka te anu, Allahu Akbar. Millau doang Ibu Imam, millau doang ti, patame anu. Iya itu ko engka acara-acara. Mega to mak Allahu Akbar. Pakanjaki je. Bolo i roso'mu he, engka roso' e depa nalisa he. Patame engka ri anu depa. Mukh. Saba' iya tu mappake ro, Pak, mukh. Otakna. Otakna jama-jama. Otakna pallawa. Paddoang. Tingerang Bapak Ibu sekalian, Nabi niga jero Nabi tunu? Nah? Nabi siapa? Nabi Ibrahim di? Nini api atama malumpa-lumpa ngati api, Bapak Ibu sekalian. Malumpa-lumpa ngati api, na tappa engka Jibril pole. Makkeda, "Utuluko." Nakkeda, "Fa amma ilaika fala." Iya ko iko mi mettulung aja na. Tu pada-pada mo ata. Yang saya butuhkan adalah hanya pertolongan Allah. Yulle mo, yulle ga kira-kira di makkero? Perlu latihan, Pak. Amma ilaika fala, iya ko iko mi aja na. Iko ata tomo. Puang Allah Ta'ala onri mi. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam wattunna pole Taif, Bapak Ibu sekalian, turun malakul jibal. Iya ko macinna ko Muhammad, iya ko mupalalo ka tuluko, wakkarako iro bulue, mupatappai maneng iro tae pura rempako. Nakkeda Nabitta aja. Puang Allah Ta'ala pattulung. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatu aga-aga tappa mompo ko nakennaki sussa, aga kaminang macawe. Niga kaminang mareppe. Iya ko nakennaki persoalan battoa, niga kaminang mareppe, iyanatu tappa yonri millau tulung. Weh, perlu laddaki kasi. Lao ko baja ya, anu millau jolo, pasidapiriki. Itu akan muncul, Bapak Ibu sekalian, secara spontan, ko engka sussa, engka sara, tappa ingerang niga tau kaminang mareppe. Ketika, Bapak Ibu sekalian, betul-betul ini Allah yang paling dekat, iya ko engka persoalatta, monri pi tingerang tauwe Puang Allah Ta'ala jolo tonri millau. Itulah cara yang tepat. Malasana nanali kuncina oto kuti, tilo rumah sakit. Pakanjaki tudatta jolo. Puang, idi tu konri maddennuang, meka makkuraga makkoe. Bawa. Apa mega tau, Bapak Ibu sekalian, dapat persoalan, aga tappa natu aja alena. Ai sipojiki, punggawana mu laui. Punggawana mu lappo, lappo pole yase i, ai. Arigi dui. Ya, ko akko atu becci mi tu, ko seko mi tu, ai. Ini ternyata, Bapak Ibu sekalian, walaupun kelihatannya tu makkeda gamar, makkeda makko apa je najaji, tidak, Pak. Sekali lagi, agama ini, Bapak Ibu sekalian, keyakinan. Man u'tiya qalban syakira, iya ko atina malappa, wa lisanan dzakira. Timunna tuli maddampe-dampe, maringera ri Puang Allah Ta'ala. Wa zaujatun tu'inuhu ala dinihi. Aga-aga kaminang makanja iparekai, nacau kanja, nacau ega angke'na waramparangnge adalah pasangan hidup yang membantunya, menolongnya untuk taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko baineta natali makanja, makanja dasar agamana. Soli nangka nolong itu. Pak, iyana matu pagguri tu mangaji anak-anak, pagguri massempajang, pagguri ampe kedo. Kenapa wanita salehah itu mahal? Nasaba pole okkoni tu matu tu. Wija-wija alena pagguri makkalepo, alena pagguri makkeada, alena pagguri makkue. Pagguri massempajang, paringera matteru. Kenapa wali laki-laki saleh, Bapak Ibu sekalian, mesti menjadi kriteria di dalam memilih pasangan? Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, saya ingin sampaikan di sini satu hadis, Bapak Ibu sekalian. Pernah Sa'ad bin Abi Waqqas, iya, Sa'ad bin Abi Waqqas, kadang Rasulullah memperkenalkan dan membanggakan Sa'ad bin Abi Waqqas. Ternyata pangamurenna Nabi sallallahu alaihi wasallam, makkeda amureku ti. Bapak Ibu sekalian, pernah Sa'ad bin Abi Waqqas, kenangka Bapak Ibu sekalian, nalalo Sa'ad bin Abi Waqqas, siruntu'i aga asenna, Utsman bin Affan ilalang masigi. Iyaro Sa'ad bin Abi Waqqas, nah, dia menyapa Bapak Ibu sekalian dengan salam, "Assalamualaikum." Ternyata Utsman de' namatte-matte. Natitaisi, "Assalamualaikum." Ternyata Utsman tidak menjawab salamnya. Ketiga kalinya, Bapak Ibu sekalian, mabbere sellengi Sa'ad bin Abi Waqqas, ternyata dena ibali-bali bere selleng. Purana massempajang, masija lokko Nabitta. Maaf, masija lokko Umar bin Khattab. Napisengengi Utsman. Umar, hal hadatsa fi dini syai'? Engkaga perubahan okko agama iye? Kada perubahan aga de, apa ga perubahan? Nakkeda engka naga perubahan, ko tu mabbere selleng okko tae aja na ibali. Kah, maneng kaji kau. Nakkeda de. Marigi Utsman dena bali-bali bere selleng. Maneng kana ekka tellu ubere sellengi dena bere selleng. Dena bali bere sellekku, natitai bawang ma, degaga napau-pau. Dia laporkan, Bapak Ibu sekalian, kepada aga senna Umar bin Khattab. Terpaksa Umar dena pabbenni persoalangnge, oh, assuro mo obireng, obireng amero Utsman. Utsman, aga magaki, magi de tabali bere sellenna? Magi de tabali bere sellenna Sa'ad bin Abi Waqqas? Nakkeda, de nengka nabere sellengnge. Nakkeda, pakanjaki bere ngarawai. Okko ki masigi siruntu, ubere sellengi ko. Nakkeda de nengka. Nakkeda wallahi. Mattanroi wallahi ekka tellu ko bere sellengi de mubali bere selleng. Mattanro ki Utsman wallahi de. Jaji kegana ko makkiro. Entero pabbere selleng mi te maladde napa onro ladde na parimeng na cicit cangkiri agama. Gara-gara bere selleng mi, Bapak Ibu sekalian. Pasti ditu tanra-tanra pakkumeni kama lino, narekko engka tau sissenna mi bawang nabere sellengi, anggotana mi bawang, sipengajianna mi bawang nabere sellengi. Me kama lino tu. Kupana tu sissa tena tu mabbere selleng. Engka tau mabbere selleng na dena ibali. Tania anggota akhir. Dena pada-pada gurutta. Abala. Afsyus salam. Tebarkan salam di antara kalian. Wallahi, ekka tellu ko ubere sellengi de mubali. Makkeda ti Utsman, wallahi, de nengka mubere sellengi. Makkumoro Bapak Ibu sekalian, Umar pun bingung. Tappa makkeda mani Utsman, astagfirullah. Mubere sellengi ka penangi rodi. Nappai mainga Utsman. Dia baru sadar bahwa Sa'ad bin Abi Waqqas pada waktu itu nabere sellengiwi Utsman. Sehingga apa, Bapak Ibu sekalian, makkedai Umar, ma bik, magako. Aga magako? Magi na de mubali bere sellenna? Aga napau nakkeda, engka agaga lettu makkuakkuae, iyako napoleika iyaro, de kupahangi cekka matakku, lobba pineddikku, degaga. Aga je naseng itae blank. Maderri ki makkoro di? Tu makkita matteru maga tapi lobba pineddi. Engka agaga narekko napoleika iyaro lobbanga iyatu wettu. Makkita matakku cekka-cekka, degaga ko pineddikku cedde mo. Iyatu poleika wettu. Nakkeda Umar, magi mu maderri makkoro? Nakkeda engka nengka tu tudang sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pengajian. Napaumaniha Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, meloka pagguruko parillau doang, namo pekko sussana, akan selesai Bapak Ibu sekalian seketika itu narekko mubaca iyaro paddoang. Pura pengajian Nabitta, napagguruki Nabitta makkeda, meloka pagguruko siddi paddoangeng, narekko engka peristiwa mulai mubaca iyaro agaga, natulukko Puang Allah Ta'ala seketika itu. Nameloni napau Nabitta, tappa engka A'rabi, ara pakkampong tama. Tille iyaro engkana tama tappa maddeppe ko Nabitta, tuli makkutana, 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 makkutana. Dena paja makkutana, macceccung, macceccung. Gangkanna dena nasempa napau Nabitta iyaro meloe napagguruakki, naselesai acara. Iyanaro tali pappikkiri lai soka. Iko pole wingerang ero gage muberi selleng ya de wing. Tepa onro angkana tu yasengnge paddisseng. Batena te malalo paddisseng. Iya ko iyaro polei karo, makkita terruka. Engka to Arabi, tillele de napaja maccecung de paja napura, makkutana situli makkutana, makkutana. Allah de nasempa napau Nabitta. Iyaro paddoangengnge napajaiwi napada tu lisu ri bola. Niga nangnge to mabbere selleng? Sa'ad bin Abi Waqqas. Niga tau ibere sellengnge de nabaliwi? Utsman bin Affan. Titai batena Puang Allah Ta'ala pasiruntu i tau paddissengengnge iwi. Makkedai Sa'ad bin Abi Waqqas, "Ai, wisseng iya wettu itu. Wisseng iya tu napaui Nabitta wettu itu, wettunna pertemuan itu." Nakkeda Utsman, "Pekko tosi carana missengngi na de napaui Nabitta? Na de napaui Nabitta na selesai." Makkedai Sa'ad bin Abi Waqqas, "Iyatu madde'na Nabitta wettu itu lao bolana, maccinrolaka sija iya monrinna, mabelapo mopa pole ko Nabitta, natimpa'ni pintunna Nabitta mettama bolana, na de to nawedding igorai Nabitta." Pa itu Nabitta de nawedding igorai. "La tarfa'u aswatakum," aja mugorai Nabitta, aja namatanre sadda. Iya ko goraka, pasti matanre saddaku. Terpaksa runtu'ka roppo, lao tuddu i roppoe, tappa magaruru. Engka roppo koro silappo-lapporo natendangi, magaruru iyaro agaga. Tappa giling Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakkeda, "Sa'ad, magako?" Nakkeda, "Jolo-jolo e. Engka je nangnge me tappa guru, na de tapaui tapajai." Kada, "Iya di. Aga jero?" Nakkeda, "Iya ko runtu'ko persoalan, kamu pasti akan selalu mendapatkan pertolongan Allah. Baca doa Zannun." Parellau doanna, Bapak Ibu sekalian, Nabi Yunus wettunna nemma bali. "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Kado napuakko pe Nabitta wettu ero, iye napuanga, carana ro Puang Allah Ta'ala pasisumpung iyaro gagae, Pak, gara-gara bere selleng, gangkanna ilmu ini tersebar, Bapak Ibu sekalian. Ada persoalan, Pak, masijaki sanre ri Puang Allah Ta'ala. "Fa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Iyako engka parelluammu na iya tongamoha murennuang, ya, uselesaikako persoalan, "fa inni qarib," saya dekat, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekali lagi, Bapak Ibu sekalian, ternyata apa yang kita anggap selama ini sangat mudah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah. Nah, kilo-kilo ngate, ternyata kesemuanya itu sengaja supaya selalu berulang-ulang di mulut ini, sampai masuk ke dalam hati menjadi sebuah keyakinan, Bapak-bapak dan Ibu sekalian. Saya kira seperti inilah pengajian kita pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan kepada kita semuanya kesungguhan untuk senantiasa mendalami ilmu-ilmu yang bermanfaat, manfaat untuk dunia, manfaat untuk akhirat, insya Allah Ta'ala. Saya kira seperti itu, Bapak Ibu sekalian, saya tutup. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan berkah malam ini, Bapak Ibu sekalian. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini adalah menjadi pemberat timbangan kita semua di akhirat kelak, insya Allah Ta'ala. Saya tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.